Setyembre kan nakaaging taon kan puunan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang paghahanap nin mga kwalipikadong benepisyaryo para sa saindang programa na Special Area for Agricultural Development o SAAD. Kabali sa mga napili ang mga parasira hali sa Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte asin Catanduanes. Anom na asosasyon in parasira ang nakasabay sa first batch. Sa lindong kan nasambit na programa, nakaresibi ang lambang grupo nin tilapia, matambaka, galunggong, asin bangus fingerlings. 4 na bulan poon kan ini ang atamanon kan mga parasira. Kan nagtalikod na bulan, dagos na ining inani kan mga nasambit na benepisyaryo. Kung sain, kilo-kilong sira ang naprodusir. An ibadigdi ang prinoseso na asin ginibong tinapa dangan ibinenta. Kung susumahon, total na 92,490 pesos ang naguno kan bilog na benepisyaryo. This is conducted by the Bureau in coordination with the local government unit. Kasi importante po na kasi ang nakakaarap po pag ang nakakasakop sa inda ang lokal na gobyerno. So ang BIFAR, we coordinate with the LGU, and then kapag may organized na mga fisher folk association sa sarong lugar, and then pinag-validate and pinag-verify po yan sa LGU with their recommendation, and also pinag-validate man po yan sa mga technicians and community development officers. And importante that they are registered. So kapag may mga na-submit na ninda itong mga registration ninda, and then na-validate nila sinda, then that's the time that we declare kung saysay itong mga qualified na beneficiary. An mabawasan ang pagtios asin maiangat ang pagbuhay-buhay kan mga parasira, maginanistado kan sa indang komunidad ang pira sa mga obheto kan programa sigun kay Briones. So ang kagayunan man po kaini is that ining saad na program po na ini pero pag papatalong ni Sinda. So kang ina-identify ni Sinda, tinawanan Sinda ning project, and then tinawanan din sila din pa-training. So, garo nagpapatalo po pag ganing aki, hanggang sa makapag-ano na sila on their own. So, we are hoping na mas maging sustainable ining itinatabang sa indahang gobyerno. Apwera kaini, maawot man kan BIFAR Bicol SAAD na ma-enhance ang food security sa rehiyon asin ma-promoter ang economic growth sa mga target areas sa bilog na Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.